Үтүө күнүнэн оҕолоор! Биһиги бүгүн вертушка диэн оонньууну оҥоруохпут. Ол тоҕо маннык оҥоробут диир буоллахха, биһи билигин наһаа өр карантиҥҥа олоробут, ол иһин дьиэҕэ дьарыктаах буолуоххайын диэммит бэйэбитигэр сөбүлүүр, туох эмит интэриэһинэй дьарыгы дьарыктаныаххайын диэммит маннык дьарык оҥоруохпут сөп. Бүгүн биһиги вертушка диэн оонньууну оҥоруохпут. Онно биһиэхэ наада клей, бу ордук синньигэс шпажка, араас өҥнөөх кумааҕы. Бу кумааҕыттан биһиги примерно мин аҕыс сантиметр аҕыс миллиметр гына быстым. Аҕыс миллиметрдаах маннык полоска аҕыс устууканы кырыйдым. Уонна маннык икки төгүрүк халыҥ картоҥҥа бүтэһигэр саҕарыйбатын гына силимниирбитигэр биһиэхэ эмиэ кыракый төгүрүктэр наадалар сөп. Ону биһиги эмиэ кытаанах туохтан эмэ кырыйыахпытын сөп. Так, кыптыйбыт баар, харандааспыт баар уонна өссө биһиэхэ бу килиэйдииргэ горячий пистолет диэн бу уокка холбонор. Манан баттаатаххына ити бу туоҕа ууллан тахсан биһигини туохпутун килиэйдиир. Баҕар дьаатыгар баара буолуо, билэргит буолуо. Сөп. Биһи билигин бастаан саҕалыырбытыгар бу кружочектарбытыгар аҕыс өттүттэн бу кырыйбыт полоскаларбытын килиэйдиэхтээхпит сөп. Сөп, көрүҥ эрэ оҕолор, мин бу килиэйдээтим биир төгүрүкпэр аҕыс өттүттэн араас кумааҕыбын бу килиэйдээтим. Сөп. Билигин аны биир улахан төгүрүкпүтүгэр биир өттүттэн килиэйдиибит сөп. Сөп, көрүҥ эрэ оҕолор. Миэхэ маннык буолла, фонарикка майгынныыр буолла дии. Билигин маны шпажкабытын ылабыт уонна бу төгүрүкпүтүгэр хайаҕас оҥорон бараммыт, бу манна шпажкабытын аллараа өттүттэн анньабыт, арый киэҥ оҕустук уонна бу төбөтүгэр баар эмиэ улахан төгүрүкпүтүгэр эмиэ манна кэтэрдэн кэбиһэбит сөп. Манна аллараа өттүгэр биһиги кыракый манна төгүрүк быспыппыт дии. Бу төгүрүкпүтүн түспэтин, хамсаабатын гына эмиэ килиэйдээн кэбиһэбит уонна тэҥҥэ анньабыт. Сөп. Ол кэнниттэн бу төбөтүгэр эмиэ хамсаабатын, түспэтин диэн бу кырыйбыт кыра төгүрүкпүтүн ылан кэтэрдэн кэбиһиэхпит сөп. Сөп. Көрүҥ эрэ бу. Төбөтүгэр ыламмын кыра төгүрүкпүн кэтэттим, ону үчүгэйдик баттыыбын, сыстарын курдук. Сөп. Уонна дьэ бу аллараа өттүбүт свободно хамсыыр буолуохтаах биһиэхэ. Оччоҕуна эрэ биһиэхэ бу вертушкабытын хамсаттахпытына кини үчүгэйдик эргийиэхтээх сөп. Ол иһин аллараа өттүн хайаҕын арыый киэҥ гынаҕыт. Уонна дьэ билигин мантыйбытын үчүгэй баҕайытык хамсатабыт. Бу тарбаххыт төбөтүнэн, бу мелкай моторикаҕытын сайыннаран тарбаххыт төбөтүнэн эргитиэххитин сөп. Оччоҕуна көрүҥ эрэ бу үөһээ, аллараа түһэ-түһэ тахсар дии. Уонна бу ытыспытынан бурдук эргитэбит. Көрдүгүт? Оччоҕуна бэйэтэ үөһээ тахха-тахха, аллараа түһэ-түһэ эргийэр. Утары көрдөххүнэ маннык буолар. Зонтигы эргиттэххинэ эмиэ маннык эргийэр дии. Ол курдук эргийэр. Онтон көнүгэр оҕолор бу кумааҕыгытын өскөтүн уһун гына кырыйдаххытына кини бу манна уһун уһуннук кэлэр буолаа дии. Оччоҕуна кини эриллэ-эриллэ тахсыахтаах сөп. Миэнэ бу кылгас буолбута, ол иһин бу маннык эргийэр. Эһиги уһун гына быһан көрөөрүҥ эрэ, оччоҕуна хайдах буоларын көрүөхпүт. Онон дьиэҕитигэр төрөппүттэргитин кытта тэҥҥэ дьарыктанан